Ayan o, nagkalat o. Puno ng kaso maliit. Akin o. Ayun. So, ayan o. Hindi siya masyadong kalakihan eh o. Okay. Ayan o. Ayan po o. Ano ba yan o? Dapat ko yung isa. Ayun. Ayan. Dalawa. Ayan, nalilina oh. Ayan oh. Ito. Ayoko nang kunin. Pakita mo muna dito. Huh? Pakita mo. Oy. Ay, balik mo doon. Huh? Joey? Yan, kunin mo. That big? Go, get it! Tingin. Shoot. Ano pa? Ayun, no? Ayun, lang. Ayan, go. Good. Ayun, madami. Ay, Myanmar. Go!